Нӕ студийы уазӕг Ирыстоны ирддӕр стъалытӕй иу рӕсугъд уыд, зӕрдӕмӕдзӕугӕ ӕмӕ зӕлланг хъӕлӕсы хицау, Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисткӕ, Хуссар Ирыстоны сгуыхт артисткӕ Хадыхъаты Аллӕ. Аллӕ, ӕгас нӕм цу. Аллӕ, Ирыстон дын тынг зынаргъ ӕмӕ адджын кӕй у, уый ӕмбарын кӕныс дӕ алы хъуыддагӕй дӕр, дӕ алы уацмысӕй дӕр. Ӕцӕг зӕгъыс, тынг уарзын Ирыстон ӕмӕ йын уый тыххӕй лӕвар кӕн мӕ хуыздӕр зарджытӕ. Дӕ зӕлланг хъӕлӕс дын бафиппайдтой, хӕрзчысыл ма куы уыдтӕ, уӕд дӕ бинонтӕ, дӕ сыхӕгтӕ, нӕ? О, афтӕ уыди. Хъуыды ма йӕ кӕнын гыццылӕй-иу сыхӕгтӕм рацыдтӕн, ахӕм гыццыл фӕндыр мӕм уыди. Ӕмӕ дзы зарджытӕ ӕрхъуыды кодтон, мӕхӕдӕг цыдӕр ныхӕстӕ-иу сыл ӕрхъуыды кодтон, мӕ зардтӕн, мӕ бирӕ адӕм ӕрӕмбырди, ӕмӕ мӕм афтӕ касти, цыма концерт у абон афтӕ. Чи уыдысты уӕд дӕ уарзон зарӕггӕнджытӕ? Гыццылӕй-иу хӕстӕг радиомӕ бацыдтӕн, ӕмӕ хъуыстон Годжысаты Исахъы зарджытӕм, Тогуызты Натальяйы зарджытӕм, Балаты Валодяйы зарджытӕм. Тынг сӕ уарзтон. Хъуыды ма кӕнын Гочсаты Исахъы зарӕг афтӕ куы зарыди: «Фӕлтау мӕ иу сыгъд бакӕнут, ӕмӕ уӕ искуы фервӕзон». Мӕ кӕуын райдыдтон, афтӕ мӕм касти, цыма ӕцӕгӕй басудзут, зӕгъгӕ, дзӕбӕх не мбӕрстон, ӕвӕццӕгӕн, ныхӕстӕ уый тыххӕй афтӕ мӕ кӕуын райдыдтон, цымӕдӕр мӕм тӕригъӕд касти. Ер зӕгъӕм, зарӕггӕнӕг нӕ, уӕд цавӕр дӕсныйад равзарид Хадыхъаты Аллӕ? Ӕвӕццӕгӕн, актеры куыст кӕннод режиссеры куыст. Афтӕ мӕм кӕсы. Уыцы куыстытӕ иууылдӕр сты аивадимӕ баст, Аллӕ. Ды куыстай ӕмӕ ныр дӕр кусыс нӕ зындгонд композитортӕй бирӕтимӕ. Кӕй уацмыстӕ исыс хӕстӕгдӕр дӕ зӕрдӕмӕ? Гӕздӕнты Булат, Мыстулаты Ира, рухсаг уыд, Золойты Бела, Тедеты Шалико, Евгений Воложанин, Тыбылты Леонид. Кӕйдӕр ма рох кӕнын, мӕм бахатыр кӕнын. Алы национ телеканал Осетия Ирыстоны эфиры ӕндӕраз аивгъуыдта стыр вокалон конкурс Азарма. Ды уыдтӕ жюрийы уӕнгтӕй иу. Цавӕр хатдзӕгтӕ скодтай дӕхицӕн уыцы ӕркасты фӕстӕ? Мӕнӕн уыди тынг ӕхсызгон, ахӕм рӕсугъд ӕмӕ фӕлтӕрджын фӕсивӕд нӕм кӕй ис, уый. Сӕ хъӕлӕстӕ ахӕм рӕсугъд уыдысты ӕмӕ дисӕй мардтӕн. Ӕмӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй фылдӕр кусой, цӕмӕй сӕ адӕм базоной. Тынг мӕ фӕнды, уый. Ахӕм рӕсугъд ӕмӕ тыхджын хъӕлӕстӕ сын уыди, мӕ дисӕй мардтӕн, ӕцӕгӕй куы зӕгъон, уӕд афтӕ. Ӕмӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй сӕхиуыл афтӕ дзӕбӕх бакусой, цӕмӕй канд Ирыстон нӕ, фӕлӕ ма стыр горӕттӕм, Мӕскуымӕ, кӕннод фӕсарӕнтӕм, искӕдӕм куыд ацӕуӕм, сӕхи куыд равдисой, мӕн тынг фӕнды йӕ фенын. Аллӕ, дӕхицӕн дӕ зарджытӕ адӕмы зӕрдӕтӕм фӕндаг ссарынц. Цавӕр сусӕгдзинадимӕ у уый баст? Ӕвӕццӕгӕн, зарӕджы дӕ уд бавӕрын хъӕуы, нӕ? Афтӕ нӕу? Стӕй ма йӕ мелоди дӕр ӕмӕ йӕ ныхӕстӕ дӕр дзӕбӕх куы уой, мӕхи зӕрдӕмӕ куы фӕцӕуой, уӕд ӕнӕмӕнг адӕмы зӕрдӕтӕм дӕр цӕудзысты. Аллӕ, абон дӕ мах дӕр ӕнӕ азаргӕйӕ нӕ ауадздзыстӕм. Цавӕр зарӕг нын балӕвар кӕндзынӕ абон? Фӕстаг рӕстӕг бирӕ кусын Золойты Белаимӕ. Тынг ӕхсызгонӕй кусӕм. Бирӕ рӕсугъд зарджытӕ скодтам, ныффыстам сӕ. Радиойы дӕр арӕх вӕййынц. Мӕ мын тынг ӕхсызгон у Белаимӕ кусын. Абон та уӕ размӕ рахӕсдзыстӕм мӕ уарзондӕр зарӕг, ӕвӕццӕгӕн, кӕцы хуыйны Нарты фӕткъуы. Йӕ ныхӕстӕ йын ныффыста мӕ хо Хъӕдхъӕд Фатимӕ, йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Ацы зарӕг Золойты Бела ныффыста Гӕздӕнты Булаты гуырӕнбоны фӕдыл. Афтид мелоди уыди ӕмӕ тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Ӕмӕ йӕм куы байхъуыстон, уӕд Белӕйӕн загътон, ацы мелодимӕ зарӕг скӕнӕн нӕй ӕмӕ дам цӕуыннӕ ис. Уӕд Фатимӕмӕ бадзырдтон, ӕмӕ диссаджы ныхӕстӕ ныффыста Фатимӕ дӕр. Афтӕмӕй байхъусут нӕ рӕсугъд зарӕгмӕ, табуафси. Ема уӕдӕ табуафси хонӕм уӕ нӕ сценӕмӕ. Ой, Нарты фӕткъуы, абон Кӕм агургӕ дӕ? Ой, дард ӕнусты Нартӕн ӕвдадзы хостӕ, Тар ӕхсӕвы адавин дӕ, Рӕмыгътӕ уайын бӕргӕ. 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 Ой, кафты фӕзмӕ, хъазтмӕ фӕцӕуин ӕз дӕр. Ой, Нарты бӕстӕ, диссаг тамашаг куы дӕ. Аколайау равзарин ӕз Нартӕн сӕ тӕккӕ хуыздӕр. Аколайау равзарин ӕз Нартӕн сӕ тӕккӕ хуыздӕр.